A pakhatnak ah Isaiah 53 pahra in 12 tiang sau nawn pin ka rak rel lai. Isaiah dal 50 le dal thum caang hran caang 12 tiang. Bawipa nih aa thawh i temnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua a khanmi cu a tlam a tling lai. Fahnak a in hnuah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i annih cu zumhawktlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Cucaah amah cu upatnak hmun ka pek lai. Milian mingan le miṭhawng hna lakah hmun ka pek lai. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a sian i misual mi kha an inn ding cu a innpi hna, a ti. Cun Marka dal hra caang 40 le caang hnihnak in ka rel lai. Marka dal hra caang 40 le caang hnihnak in ka rak rel rih lai. Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rian ṭuanpiakmi si awkah ka rat ṭung lo, midang rian ṭuanpiaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih kan ca hrang a thar tein thluachuahnak kan piakpiak hram seh. Bawipa kan in, Bawipa in thangṭhatnak. zungzal in a hmun. Dawt tein na sermi kan ruah ṭhan tikah, khuaruahhar bawi le ngan kan in thangṭhat. Hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan mino hna cungah tampi lawmhnak kan ngei. Isaiah 55 caang riat ah khin Bawipa nih nan ruah ning le ka ruah ning ai khat lo, nan thil ti ning le ka thil ti ning zong ai khat lo a ti i IBC kan Khrihfabu hin thawngṭha hna ka chim te lai ti hi minung leikap in ka zan mang hmanh ah ka rak manh bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih nunnak damnak a ka pek i tuzing caan ah kan pastor te hna si hna seh, hruaitu hna hmangin nan hmaika dir khawhnak caan ka hmuh ve tik hin kai lawm tuk. Nunnak damnak a ka petu Pathian cungah kai lawm i hi bantuk in siaherhnak le hnakkar te he caan sunglawi a ka petu ṭuanvo ngeimi le tuzing a tlang thiang ah rami nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan siapek nih a chim cang bantuk khan kei hi tang nga in tang hra tiang hika ah sianginn a kaimi ka si i Diamond song in sia ci lian ceu song khin kum thong hnih ah tang hra ong i Kawlrawn lei ah khitite khua sami ka si i hika hi thongkhat zakua sawm kua kum li in khi ka rih lakphak ti dawr pawng te khin cha school a rak kai i hi hmun te zong hin cha school a kai ve mi thlarau hnuk thlum ka dinnak si i tuzing caan ah misingpi zong ah nan ka rel lai, nan fate ka si timi te zong kha vun langhter ka duh i hi dirhmun hna kan dir khawhnak hi IBC nu le pa nih thlaza na kan campiaknak thawngin ka han kan hawi le tete ka siangkai te hawi kan Khrihfa pa zong a ṭuanmi hruaite hna ka van hmuh. Cun ka hin kan hla kawi phun zong hi kan ngakchia tein thau ah cun hmaitonh tein khua sami kan si le ka hin ka hawi le tete zong ka van hmuh hna i hi bantukin kanmah le kan si khawhnak zawn te ah Pathian nih ṭuanvo a kan khinhmi cungah hin Pathian cung zongah chim khawh lomi lawmhnak ka ngei ti te zong kha vun langhter ka duh. Le kei hi thau ah tangli tiang lawng siang ka kai ka hin sianginn ka kai te khin thau mi sining kan khuami zong hi tam ka thei tuk hna lo. Mino kan si tikah kei hi kan kip ah vakvai mi ka si i atu hin nupi cu Pathian nih a ka pek i fapa pahnih Van Dawt Sang le Van Ṭha Thawng Pathian nih thluachuah a ka pek. Kan nu tu hi sianghleiruun ṭek ka tu ah siamah rian ṭuan ve mi si i ka ṭhihkah reng a kai lai tiah khan covid a hong chuak. Ana van ting phone le zei kah le kah lo bia cu tu cu inn ah inn thianh le thil suk lawng a rian ve cang le cu tete cun kar a hlang mi kan si timi te zong kha vun langhter ta ka duh. Le kan Kawlram ah March ni 23 kum 2020 ah covid a rak chuak i covid nih kan nusal kan pasal ṭha ṭha tampi covid in mual an liam hna. Kan mitthli a hul hlan ah February ni khat kum 2021 ah ralkap nih uknak an van lak tik hin kan ram ah tukkahnak a ken kip ah a hung chuak i kaki hmun kip ah kan vak kan vai i a himnak hawl in hmun kip ah kan panh. Kannih khua lei hi kum hnih tluk hrawng kei zong hi ralzaam mi ka si i December ni 7 na thongh na tung December ni 7 lawng kha khua kan hlam ve i kum hnih tluk hi ralzaam dirhmun in khua sa ve mi kan si. Cu bantuk cun Thantlang in siseh kiangkap in ralzaam dirhmun in hika hmun ah a rak panhmi IBC kan Khrihfabu nih lunglawm tein harsat lio caan i nan rak zohkhenhmi hna cung hin keimah ral a zaam vemi ral kan zaam lio i kan lung retheih kan taksa retheih lio caan i lunglawm te an rak kan donmi a sunlawi tukmi ka hmuh tik hin hi tamatak nu chan pa chan dirhmun IBC nih tha tein nan rak zohkhenhnak hna cung hin keimah pumpak te zong nih IBC nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti zong kha vun langhter ka duh. Hebru dal 13 caang hnih chungah khin khualtlung a dawmi hna cu an hngalh lo kar in vanmi nih an tlun tawn hna tiah a ti bantukin khualtlung mileng ralzaam dirhmun a dawtu IBC pumpak innchungkhur khar Khrihfabu nan dihlak nan herhmi thluachuah Bawipa tu nih in pe ko hna seh law ti zong kha vun langhter ta ka duh. Hebru dal 13 caang 16 chungah pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si tiah kan hmuh bantukin atu lio kan ram sining cun pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat kan si khawhnak zawn tein i dirkamh lio caan a si caah hin kan dihlak Pathian lung a tongmi raithawinak rian ah hin kan dihlak thazaang chuah in i bawm tonh ko hna usih law timi te zong kha vun langhter ta ka duh. Kalaymyo ah hin cun CBA ram chungah hin Pathian dawtnak in thawngṭha ka chim lonak Khrihfabu hi pahnih khat hlei a si lo. Hakha hin cun atu hi ka hme tein ka voi khatnak bak thawngṭha chim a si lai caah hin ka duh can paoh ka chim la le a ruah piak cia zong rak ka thiam te u law ti zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Mino kan si tikah kan chim sualmi kan thiam lonak kan tlamtlin lonak zong kha Jesuh min tein rak ka ngaithiam te rak ka ruat thiam te u law timi te zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Kannih Laimi hi Kawl holh hi kan thiam tuk lo le awikhat cu Reverend Kawl in Bawipa zanriah pek ding si i kuro i a tuai a ta ku a tu tukua tung song cia ba su ti ding kha ka van tela ti le kuro i a tuai ta zong kha philh diam hoi le kuro i le phei ne mong ku a tu tukua tung song cia ba su a ti in ti le zeiti i kan van chim sual zong si le a ruah zia le a ngeih zia tu kha rak ka thiam te ko law timi te zong kha a hmasa te ah zaangfah nawl kan duh hna. Sile cathiang kan relmi lei ah kal usih law kan Kawlram tuanbia kan zoh tikah Pathama Myanmar pi timi hi pakan khet a si i Anawzatha nih 1044 ah a rak dirh i kum 30 le kum thum chung Anawzatha siangpahrang le a changchang tein Pathama Myanmar pi cu kum 30 le kum thum chung an rak uk i Mongkal ral nih 1289 ah an rak hrawh. Cun Duhtiah Myanmar pi hi Tawngu Khet ti si Bayin Nawng nih a dirh i kum 20 le kum kua chung Bayin Nawng siangpahrang hna nih a changchang tein kum 20 le kum kua chung an rak uk i Mun nih France pintit bawmhnak in 1752 ah an rak hrawh ve. Cun Tatiya Myanmar pi cu Kungbong Khet ti si Along Min Tia nih a rak dirh vemi si i kum riat chung Along Min Tia siangpahrang hna nih an rak uk i Tibaw chan ah 1885 ah Mirang nih Tatiya Myanmar pi cu an rak hrawh. Stota Myanmar pi hi Bu Aung San nih a van dirh ve i Ne Win te Sawmawng te nih an sawk sam viar ve hoi. Atu hi Pinsuma Myanmar pi a panganak Kawlram pi dirh ding ah hin hmun kan a cuh i minung kan a cuh i uknak kan a cuh lingcing pi a si. Cu bantuk chan karlak ah a ummi Khrihfa hna nih CACC nih hin kan tlangtar ah rianhmi si lo riantu tiah tlang an tar tik hin a sunglawi taktak a ṭha tuk hringhran. Matthai, Mark, Luke hi Synoptic Gospel tiah an ti i Marka he ṭial hmasat cemmi a si. Le Matthai le Luke nih khin Mark an ṭialmi kha chirhchan ah an lak an hei ṭial vemi si i Marka chungah cun ka relmi kha Marka dal hra cang 40 le cang nga nak kha Jeim le Johan nih Bawi Jesuh Khrih kha van sunparnak pa sunparnak in na ṭhut tikah na kehlei le na orhlei ah na kan ṭhutter lai tiah Marka chungah cun um. Matthai chungah cun an nu nih ka fale hi sunparnak he na ṭhutnak ah hin na keh na orh ah na ṭhutter ve te hna lai tiah a nu nih Matthai chungah cun a halpiaknak hna ti kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh hna i ka dinmi hrai hi nan ding kho lai maw? Ka in dingmi tipil innak he teh nan ding kho ve lai maw? Tiah Jeim le Johan cu a hal hna i kan din khawh ko lai i tiah an ti. Asi ka in dingmi ti ka in dingmi ti le ka in dingmi tipilnak le ka din dingmi hrai hi nan in khawh taktak men ko lai. Sihmanhsehlaw ka kehlei le ka orhlei ṭhutnak nawl hi cu ka pa nawl a si e, keimah nawl a si lo. Mi fapa hi mi nauta, mi ngan si a duh ahcun mi nauta a si hau i uktu si a duh ahcun sal si a hau. Mi fapa hmanh hi midang ca rian ṭuan piaktu ah pei ka rat cu tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lehnak te hna hika Bible ca chungah kan hmuh. Le Laimi cu thil hi kan i tlaih lawlawmi hi kenbu ar a rak chuah lio kha 125 kenbu ar a rak chuah lio kha kenbu ar cu kan uar taktak. Thil pakhat nih influence a kan a kan tuah ti khin kan i tlaih le fek ṭhup in thlah a duh ti lomi phun kan si. Oikhat cu pastor pakhat pa reverend an pek kami sele thla a cam zong han thluachuah pek phunphai rumro hin thla a cam. Oikhat cu sizung ah mizaw a va zoh le thla cu a van campiak le Bawipa hi na fapa cungah hi zawtnak hi atun zungzal tiang hmun ko seh a tin ti. Chim duhmi cu kan kan uar hlei tukmi thil tete an um tawn. Thlah siang loin thil hi kan a tlaih tawn. Thawngṭha zong hi kan theih kan ngeihnak kum za a luan cang le kan duh lomi cu kan hlawt le kan duhmi te cu khata bantuk khan pastor thar i thluachuah pek bantuk khan ai tlaihmi zong kan um tawn ve. Cucaah cun tu zing caan ah hin hi rianhmi si lo riantu CACC nih tlang a kan tarpiak tik hin kan dihlak riantu dirhmun ah ngakchia bik in upa bik tiang kan dir i cu riantu dirhmun kan dirnak ah hin zei bantuk uniform te he in dah riantu dirhmun hi ṭuanvo kan lak lai timi tu zing caan ah thil pathum te a thar tein remind pek ṭhan kan duh hna. Le a pakhatnak bik ah i pumpeknak uniform te hi i hruk usih ti ka duh. Matthai dal 25 caang chungah kan hmuh khawhmi cu bawi pakhat nih a sal pathum kha thong nga thong hnih thong khat a pek hna. Khah khual ka tlawng lai i nan thiam ning tein chaw rak let u ti olnak an khual cu a va tlawng i thong nga a pekmi kha a miak thong nga a hmuh. Thong hnih a pekmi kha thong hnih bak a hmuh ve. Thong khat a pekmi pa cu Bawipa nang cu mikhap mikhep kha na si caah na ka pek ning tein um ko a ti. Sal chia, sal ṭhalo, zumhtlak lo sal a ngeihmi khi chut awlaw a ngeimi tu khi chap u tiah a ti. Chim ka duhmi cu sia pek hi thong a man zong a si ko la. Pathian nih ai lo lomi pahrang a kan pek cio i thong a ṭan zong nan um lai i thong hnih ṭan zong nan um lai thong khat ṭan zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte Pathian nih a kan pekmi hmang cun amah sunpar lianngannak a ram caah i pumpek ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Rom dal 12 chungah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk i pumpe u tiah a kan ti tik hin Bawipa rian timi hi Filipi dal khat caang 20 le caang kua Khrih ca rian ṭuan thiah nan si tik hin a zumh lei lawng si a ca tem innak zong ai tel chih ti. Kuat khat Korin dal 15 58 ahcun Bawipa rian teima te nan ṭuannak ah ti Khrih rian a va si zongah Bawipa rian a si zongah mithiang Paul nih a chim tik hin Pathian rian Bawipa rian a timi pastor rian lawng a si lo. Amah Paul lila nih a chim ṭhanmi cu Kolos dal thum caang 20 le caang thum ah zei thil nan tuah paoh ah minung ca a si lo Bawipa rian ka ṭuan ti lungput ngei nan lungthin dihlak in va ṭuan u tiah Bawipa rian kha kan dihlak fialmi kan si. Pastor lawng a kan fialmi kan si lo i kan dihlak cu rian cu a kan fial i cu Bawipa rian kan ṭuannak han tem innak zong ai tel chih i nihin ni ah kan fanu kan fapa pa zeizat dah an thi cang. Pa zeizat dah ke kut lo an um cang. Pa zeizat dah mit lo an um cang. September ni kua kum thong hnih le kum 21 kha Thantlang a voi khatnak cem mei an duah kha si. A voi hnihnak kha September na 18 na thongh na set tita an van duah i kan pastor biakkolh kha an kah a thi. Nan ngaihchia cio la. Nihin ni ah kan fanu kan fapa hna pa zeizat dah an nunnak a liam cang. Kan pasal ṭhaṭha hna nih an nunnak an pek i nu le pa he hmunkhat te ah nuam hniah mah te um loin ramtang ah harsatnak phunzakip an i thim. Vawlei lei ah nihin ni ah kan rampi nih hi tete hin kanmah le kan ti khawhnak zawn tein a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk tein cu tete cun kan pe i kan fanu kan fapa hna vawlei ral nihin ni ah mit hmuh khawh ral kan donak hin tampi an nunnak a liam timi hi hmuh khawh a si. Culawng siloin biaknak lei ah van zoh ta rih hmanh sih. Scotland miphun David Livingstone hi 1813 ah a chuakmi si. Cun May 1873 ah a thi. Africa ram ah kum 27 chung David Livingstone cu mission rian Pathian rian a rak ṭuanmi si. New York i Herald Magazine i an editor M. Stanley nih khin interview va tuah dingah a va kal hnawh i thlali le nili chung David Livingstone he cun M. Stanley cu khua an sa. David Livingstone cu a thi a thih hnu ah kha M. Stanley zong cu a piangthar i zei bia nih dah na nun an thlen i Khrih cu na zum tiah an hal tikah a nunning thawngṭha bia ka kha hmanh thlali le nili kan um chung in voi khat te hmanh thawngṭha bia a ka chim lo. Sihmanhsehlaw a nun ah a holh a rel ah Khrih mui a cung cu a nun nih a ka thlen i Khrihfa kai cang ko e tiah a rak ti in ti. Africa ram ah a chungril an phum i a chuahkehnak Scotland ram ah a takpum cu an phum. Africa mi nih cun second God ti tiang in a pahnihnak kan Pathian ti tiang Africa ram ceutertu kan pa tiah an ti nihin ni tiang a min chim a dai lomi si. Kan Lairam ah nunphung ṭhalo siasal biaknak khuachia kan nunphung kan rak niam tuk ning cu nunphung vialte muihnak kan ceunak kan hmuh khawhnak hnga ca dingah Carson le Laura an ra. Kan Kawlram ah Jackson te an ra, India ram ah William Carey te hna an ra. Hi vialte hna an nunnak kan fale te nihin ni ca Bawipa rian ram rian ah nunnak ai pemi kan pasal kan nusal ṭha vialte si hna seh. Nitlak lei ram in kan ram ceunak hnga ca ding a rami vialte kan missionary hna an hrut maw? Hrut nai sai hlah. Degree sangsang inn lo ṭha ṭha he mah inn lo ah duhduh mama a ding a ei khomi nusal ṭha pasal ṭha lo te an a pumpeknak ni kan rampi muihnak an luatnak ah muihnak an ceunak ah thihnak an zungzal nunnak ah lam a kan hruai timi hi kan tuanbia hmuh khawh a si. Japan ram ah hin nuhmei pakhat nih fapa pathum a ngeih i Japan cu nan theih bantukin Hiroshima le Nagasaki kha 1945 August thla America nih a nuhmiu bom voi hnih hmun hnih ah a thlak hnu khan ral tuk khi a duh ti lomi si. Cu hlan paoh cu colony ne cheh i vawleipi uk ai timmi an rak si. Cu ahcun Japan nuhmei nu te nih cun fapa pathum a ngeihmi cu an pathum tein ralkap a tlakter hna. Ralram ah an kal i upa pa kha a thi tiah a nu cu thirhri an bantuk a zei poi lo. Milai pa kha ralram ah kal ṭhan i a thi an van ti a zei poi rih lo. A hniang pa kha a thi ti thawng an van thanh cu nguingui thlak in a ṭap. Aw fahniang a si ca pei a dawt khun ko hi tiah an ti. A nu nih a lehmi hna cu ka fale hi ai tluk ceu tein ai tluk bak in ka dawt dih hna. Sihmanhsehlaw hi ka fa a thih i ka ṭahnak hi kan ram kan miphun ca fapa pek awk ka ngeih ti lo ruang tu ka ṭah khi a si ee tiah a ti an ti. Nihin ni ah hin aw pek an herh lo caan le i pumpek a herh lo caan kan phan te lai. Nihin ni ah cun an thur ko khat zong hi kan ram kan miphun Bawipa nih a herh dakaw. Na arti pum khat zong hi kan ram kan miphun Bawipa nih a herh dakaw. Oi khat cu hrompuar Laitlang lei hi hlan lio cun hrompuar kha iodine ci te kan ei lo ti khan hrompuar kha rak tam ngai kaw. Hrompuar minung pahnih hi lo cul lei ah an hling zeimaw ti sik an hnah kan hrawng la ti an i sawm le pakhat kha a huam lo. Pakhat cu amah te lawng a va kal le an hling le zeimaw ti sik an hnah cu palain khat te cu a van phur la a ba tuk le ramtang i thingkung tang ah a it. Ai hngilh le cu ai hngilh cuahmah lio ah tlangval pawl bawlung an chuih le ka pi kan bawlung a kek le na bawlung rak kan hlan an ti le cu bawlung cu a hlanh na a van a ṭhang cu a hrom kha um ti lo. Khuaruahhar si ko. Cu tete cun lawm taktak in a va tlung i a mawnu a hrom puar ve mi nih cu ai ziah na hrom cu zeitin hme a ti le vei aw khaka khan ka va kal le tisik an hnah cu ka van hrawng le ka hong tlung le khaka thingkung tang te khan ke it le pangakchia pawl nih ka pi kan bawlung a kuai le na bawlung rak kan hlan an ti le tin si ko a ti. Allah siseh ti le leklak a sei ai lak le a kal ve. A va kal le tisik an hnah cu a va hrawng le a mawnu nih a tinak thingkung te cun it ve ai. A it le a van hngilh taktak le a mang ah cun ka pi atu nai na bawlung kan hlan mi kha kan chuih khawh cang le he an ti le bo hnih he a hong kir. Chim ka duhmi cu zeizong tein phungchimtu nih a kan ti bantukin phungchimtu dal thum chungah kan hmuh bantukin zeizong te nih caan an ngei. Cu caan karlak ah nang le kei Khrihfa hna nih hin kan i pumpek khawhnak lam hi a tam tuk. Cu kan i pumpek khawhnak lam kanmah le kan si khawhnak zawn tein kan innpa kan chakthlang caah siseh, ralzaam mi hna caah siseh, Bawipa ram kauhnak kan ram kan miphun caah hin na an thur ko khat te Bawipa nih a herh dawk aw. Ka hin kuatkhat Korin dal sarih caang 30 le cang ah kan hmuh khawhmi cu a dikmi le a ṭhami kha tuah u law Bawipa rian ah nan lungthin a dih umnak in a pe u tiah a kan ti bantukin a dik a ṭha ti kan ruahmi hi kan lungthin dihlak in Bawipa ram ca hin i pumpe hna usih. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin cu uniform te a hruk cun rian tu dirhmun hi dir ve hna usih law timi hi a pakhatnak ah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah dinfelnak uniform te hi hin Bawipa rian hi ṭuan cio hna usih law ti hi sawm kan duh hna. Vawleicung tuanbia kan zoh tikah vawleicung minung hi Tuluk ram Pekin in kan thawk tiah tamain ṭialtu hna nih an ti. American nih an tuanbia kan zoh tikah Tuluk ram khi Mexico in American ah khi a va lutmi khi an si. Le Tuluk tuanbia kan zoh tikah BC 1200 in 211 karlak ah siangpahrang uknak pathum a rak chuak. Sang uknak le Chau uknak le Chin uknak ti si. Cu siangpahrang hna cu anmah le anmah an do lengmang tikah hin an vak an vai i Chin pawl cu Tuluk le Tibet le Kawlram ai tonnak Hukong nelrawn ah hin AD 400 hrawng ah an rak phan. Cucu Professor C.H. Luce nih hin AD 400 hrawng ah Chin pawl cu Hukong nelrawn cu an rak phanh hi a si e tiah a ti. Cuka cun khua an sa i AD 700 in 850 karlak ah atu Kale Kabaw Chindwin nelrawn pi ah hin Chin miphun cu khua a rak sami an si. AD 700 in 850 karlak cun khua an sa le In Search of Chin Identity timi tete cun nunphung a rak niam taktakmi miphun kan si. Carson le Laura nih e hi hna cu kuli phur an si i Hakha kan phak tikah khin cun an thiang hlim deuh te ko lai an ti. March ni 15 1899 Hakha an rak phan i an zoh hna cu an dang cuang lo ve si ko. Kan hnomh ning. Carson le Laura nih an timi cu Lai miphun cu an rim hi thuat sarih in a chah e ti. Thuat sarih in a chahmi miphun kha nihin ni ah cun aw Pathian nih khup thal a kan leh i kan rim a hmui tuk ning hi zoh hmanh u. Khat tluk i a rak thur i an rim a thu i thuat sarih an rim a rak chahmi miphun kha thil tlau um bal lo. Kot ka hrenh um bal lo. An ngeihchiah thilri ṭha cem kha bukbau tangah an chiah i ngaidem tangah an chiah ko. Innkang meiṭet um sual an ti. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan si hnu ah dinfelnak um maw? Um nemmam hlah. Kale hrawng le bang cu chun ling cingpi zong han thil tlau a tam tuk ding hi sui ṭhi zong he oih ngam si lo. Tangka bawm zong hi ti an cehmi an chuh ta bak cun ṭihnung taktak dirhmun ah atu kan chan hi kan phan. Kan Khrihfa sinak kumza a luan cang na tein aw kan Khrihfa sinak nih dinfelnak tiang a kan phanhpi bak lo hi aw. Miding mifel miphun a rak si ko na tein Khrihfa kan si hnu ahcun a ding chinchin a fel chinchin ding kan si na tein zei nemmam ṭumchuk lei tu dawh kan panh hi aw. Ruah ah ngaih a chia tuk hringhran. Kuat hnih Korin dal nga cang 20 chungah cun nannih cu Pathian i a palai khi nan si a ti. Pathian palai a simi nih dinfelnak kan ṭanh lo cu hodah a ṭanh ti la? Nihin ni ah Dinfel lonak lawng ten kan ram kan miphun a khat. Zatlang nun ah a khat. Innchungkhur khar hmanh hin aw zu a dingmi pa nih cun nan nupi le hlen khawh kha nan a zuam lengmang ko cu. Khaini cawknak a ngei lomi kha nan pasal le kha dawh khaini cawknak ah a thli ten cian phan na nan tuah lengmang ko kha. Kan Baibal cu chungah kan hmuhmi cu Pathian a biami nih cun hmaizah awk tlak a simi rian kha ṭuan hna seh law cu rian cu anmah caah hmaizah awk tlakmi rian a si ti lawng si loin an minung hawi ca zong i a ṭhahnemmi rian a simi kha siseh tiah Titus dal thum caang riat chungah kan hmuh. Pathian a biami Khrih thisen in cawk cangmi thlarau nu le pa hna nih hin kanmah ca lawng si lo midang ca zongah a ṭha dingmi rian dinfelnak rian hi kan a dirpi kan a tlaih ding hrimhrim a si ko ti langhter ka duh. Bawipa ai bochan i dinfelnak a ṭanhmi Joseph cu BC 1897 hrawng ah a u le nih khur ah an thlak i khi an rak zuar lio kha si. Joseph cu Genesis 37 khin va rel law Joseph cu a pa nih angki fualpi a cawkpiak ruangah a u le nih an huat a si lo. Mangmanh a thiam ruang zongah a u le nih an huat khi a si lo. Baibal ca kha ṭha tein va rel law Joseph cu a u le nih thil ṭhalo an tuahmi vialte kha a pa sinah a report lengmang tikah a u le nih an huatnak khi a si. Cucaah cun Joseph Bawipa ai bochan i tlangval note Pathian a ṭih i dinfelnak ai tlaihmi Joseph cu a u le nih khur ah an thlak. Pontiphar an zuar kha Pontiphar inn a phan i Pontiphar nupi nih tlaihhrem tiang a rak timh kha. Kha khan a cheu kha cu vanṭhat tiah a zuan hnawhmi zong kan um kho men. Bawipa a ṭihmi Joseph nih cun hi thil ṭhalo ka pa hmai ah zeitin hme ka tuah khawh la a ti cu. Kannih cu aw hawi an um lo cu an ka hmu ma hmu lo van zoh hruksak a sat diam hna kan hmang tawn cu. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭih i dinfelnak a ṭanhmi Joseph cu a thuk bikmi muihnak horkuang chungah a dir zongah Bawipa nih a caan za tiah a chuah i Izipt ram vialte ṭhopu uanci ah Pathian nih a chiah ko. Dinfelnak a dingfelmi miphun dinfelnak kan ṭanh ding hi nang le kei kan rian bak a si. Kuatkhat Peter dal thum caang 12 chungah kan hmuh khawhmi cu Bawipa nih a dingmi cu a mit in a ven hna i an thlacamnak a ngeihpiak zungzal tiah a ti bantukin Joseph cu miding mifel si a mit in a ven peng a thlacamnak a ngeihpiak i zei bantuk harsatnak phun zakip chung hmanh zong a chuahtu Pathian. Voikhat kan pawkhim ruah hin kan sinak kan thlau lo ding a biapi tuk hringhran. Jacob le Esau kha Esau cu a rawl ṭam tuk le buti a thaw huaha pek la lo. A thaw huaha lomi buti puai khat he hna do a fatir sinak a thlen mei ko cu. Hi tluk i Pathian nih amah mui lo in sermi thisen in cawkmi nih voikhat kan pawkhimnak ruah hin kan sinak kha thleng sual hlah usih ti sawm kan duh hna. Nihin ni ah ral a kenkip ah kan zaam i IDP camp ah kan buai tuk cang. Dothlennak ah dothlennak min i tlaih riangmang in sipuazi a tuahmi zong kan um pah cuahmah hoi cang rua. Ngaih a chia tuk hringhran ti u. Hi tluk i kan fanu kan fapa an thihmi hi an thisen hi ruah ah ruah ngam zong khi a si lo. Cucaah cun nangmah keimah pakhat dinfel lo ruang hin Israel miphun cung zong ngaihchiatnak a rak tlung kha. Kamhmi ram Kanaan ram an luh lai ah khan Jericho kha ol tein an rak tei. Joshua nih Jericho an tei cun Ai khua khuahme te a simi va do ding ah mingiatu a thlah hna. An va zoh an va zoh cu tampi kal hau lo an ti thong thum tluk an kal. Thong thum tluk an rak an rak do hna minung 36 an rak thi kha. Ngaihchia lungkuai in awlok chung an rak zaam ve kha. Zei ruangah Akhan pakhat sual ruangah Akhan nih hranchaw kha sui na puan na sinar puan a lak ai thuh riangmang i Akhan pakhat sual ruangah an miphun cungah ngaihchiatnak a tlung ti hi Bible tuanbia fiang tein hmuh khawh a si. Pastor te kan dinfel lo ruang kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak a tlung kho. Kan hriamtlai pawl a kan hruaitu hna nan dinfel lo ruangah kan fanu kan fapa tampi nunnak a liam kho. Bawipa a biami nih cun Bawipa kan ṭih i dinfelnak hi kan dirpi ding hrimhrim a si ko. Phungthluk bia dal 14 caang 30 le caang li ah miphun a lianngantertu cu dinnak a si, sualnak cu zei miphun paoh cah ningzahnak a si tiah kan hmuh bantukin hi rian tu dirhmun kan dirnak ah hin Prophet Amos zong nih a ti bantukin dinfelnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter u a ti bantukin rian tu dirhmun kan dir kanmah le kan sinak zawn tiah rian tu dirhmun ṭuanvo kan laknak hin dinfelnak uniform te hi i hruk cio hna usih law timi hi a pahnihnak ah sawm kan duh hna. A pathumnak ah lungrualnak uniform te he hin rian tu ṭuanvo hi la hna usih law ti sawm kan duh hna. Kan Bible cu chungah kan hmuh khawhmi cu Nehemiah chungah kan hmuh khawhmi cu Nehemiah cu BC 445 hrawngah Persia siangpahrang Artaxerxes tangah misur hrai a rak kengtu si misur hrai a petu kha Artaxerxes kha zu a din tikah a ṭhalomi hna an peih sual hnga maw tiah Nehemiah nih teh ta hmasa thau a teh hnu ah a ṭha ko ti hnu lawngah pek i rian sangpi rian a rak ṭuanmi si. Cu Persia khualipi Susa khualipi ah cun Hanani le Judah mi Nehemiah sinah an va phak tikah thawngpang a van hal hna cu Jerusalem kulhnak vialte an cim dih e, an kaang dih e. Nehemiah cu ngaihchia in a um. Nihin ni ah kan biakinn vialte an cim dih, kan inn lo tam tuk a kaang. Ai khat ko lo maw? An chan le kan chan hi. Minung zeizat dah mual an liam? Ngaih a chia taktak. Vawlei tuanbia kan zoh tikah Khrihfa tuanbia ah atu tiang ai dawh lo ah a cang thaimi cu Holy Land timi ramthiang Jesuh Khrih a tlonlennak Jerusalem le a pawngkam hrawnghrang vialte kha AD 638 ah Muslim kut ah a rak phan. Cu Muslim kut ah a phanh tikah hin Khrihfami hna nih kan la kho ṭhan hnga maw tiah AD 1096 and 1291 voi riat tiang Crusade ral timi Khrihfa le Muslim ral a rak chuak. Ral an do i cu voi riat chungah cun voi ruk hi Muslim nih an tei hna i vui hnih ceu hi Khrihfa nih an rak tei hna timi tuanbia kan hmuh. Zei ruangah Khrihfa hna an sung ti ahcun hruaitu an lung ai rual lo. Keimah tinak an ngei i ziknawh zong an hmang ti an tamain zoh tikah. Nihin ni ah hin aw a kan hruaitu kan pa le hna, kan ram hruaitu hna kan bochanmi fanu fapa ṭha ṭha hna lungrua tein keimah tinak nih nihin ni ah a kan thah ko rawh he aw. Covid kha a hong chuak i kan zatlang nun ah zeidah a kan hrawh ti ahcun pumh huam lonak a kan hrawh viar. Pumh kha chachiar men pipi zong he pumh in huam theng ti lo. Ana a van ting i zeidah a chuak hoi ti ahcun keimah tinak si hoi. Innchungkhur khar zongah keimah tinak, Khrihfabu zongah keimah bian bia tlu seh, a phoihsi paohpaoh khoika paoh in keimah tinak lawng te min Aung Hlaing nawl kan a cawn le cu dirhmun a do kan dir viar cang hi aw. Pakhat hna nupa le bang cu nawl ngeih cu a cuh tuk hna kaw zarh pazing ah ar kan that la an ti le an nu nih dah mei cu a ceuh le an nu nih khan an pa cu a ken tlai ken tlai ti le thinhang tuk le an pa nih a mei bak an tlaih le lau tuk le mei cu pong viar le zuang diam kan ti ṭheo lo maw ti le ka theih ko na ka neng tuk nangmah nawl rumro um na duh le a ti an ti innchungkhur khar zong hin aw nawl ngeihnak he dawh kan a cuh cang he aw Lungrualnak um ti lo nihin ni ah. Keimah tinak lawng tein kan khat i Daw Aung San Suu Kyi January ni sarih hnathongh sale ah khan Kalaymyo ah ra i Lepan chong bawlung kun ah khin bia a chimmi te cu Lumiu Bata Cincian kan biaknak kan minung khi kan sining kha ai lo la lo sihmanhsehlaw kan na tinhmi i khat seh a rak ti ka uar taktak Pitu Khet nih a ṭial i cute cu ka diary ah kai ṭial. Nihin ni ah hin aw kan mui ai lo lo bantuk kan ruahnak zong ai dang leng luang ko la. Sihmanhsehlaw kan i tinhnak kawltung pakhat ah hmunkhat tein kan i dannak vialte kan fonh i hmunkhat te ah kar kan hlan ding a biapi tuk hringhran. Nihin ni ah Chin miphun hi kan lung ai rual cem ko tiah ka ruahmi pakhat pahnih pathum in ka chim la. Lung i rual lonak han kan lung ai rual cem pakhatnak ah. Cun pahnihnak ah Facebook tong ah kan lung ai rual cem. Pathumnak ah kemka ah kan lung ai rual cem. A ho fial kan hau bak lo. Pakhat le bang cu ka lem ka kei ah oi khat thil ka va la la ka ti le ti le a ka zoh ko zoh sawh in ka thil la ma man pek long kai lak la ka ti cu ke mai cel mi cu ai lak lo tuk rua. A van na lak lo le ai lim bak an a chiah zok ve le ka thil cu a ka pek le hei ti duhnak cu nihin ni ah hin aw kan lung ai rualnak hna hi thil ṭhalo le ah kan lung ai rual hi aw. Thil ṭha a simi Pathian nih sinase unau rual i rem tein khuasak ti a timi Baibal cacang khi keimah le ka chuahpi ka far ka u kha an si lo. Kan dihlak Khrih ah unau hmun khat te unau rual rual rem te i khuasak hi Bawipa nih a kan duhpiakmi zong a si. Kan miphun nih teinak kan hmuh khawhnak hnga ca ding zong cun cu lungrualnak te cu a biapi tuk hringhran. Phungchimtu dal li caang 12 ah khin pakhat lawng pakhat ral khi minung pahnih nih cun ol tein a tei khawh te thum thlak hruhrual cu a fek tuk ti. Cucaah cun kan dihlak tein santlai lo tete zong kan a fun kan a tom i hmunkhat te kar kan hlan cun a lian nganmi rian khi dawh kan ṭuan khawh lai cu, teinak khi dawh kan hmuh te lai cu. Tukum hnathawk hnasale Euro Cup kha Spain nih pakhatnak an lak kha. England he an si rua ka te final an kai kha England nih la hna seh ti ka duh tuk, an pahnih in ka ṭanh veve mi an si natein England nih la seh law ti ka duh. Asinatein Spain nih an lak. Spain kha zoh law nipiah um, kawlbaw um, abek um, blender an um, hmaikal an um. Anmah le an umnak zawn tein an ral kha tei an zuam i vawlei ah tuan biadawh an ṭial. Nihin ni ah hin aw ka chim cang bantuk khan thong a ṭan kan um lai, thong hnih ṭan kan um lai, thong khat ṭan kan um lai. Kanmah le kan sinak zawn tein lungrual te he kan kar hlan a si ahcun teinak cu Bawipa ta a si bantuk Bawipa nih a kan pek hrimhrim ko lai. Nehemiah le a mi hna kha kulhnak vampang vialte a cim dihmi kha biaknak lei in Ezra nih a hruai hna i vawlei lei in Nehemiah nih a hruai hna i khat lei in hriam an tlaih, khat lei in thiset a thiar hna, tlakrawh a thiar hna, anmah le an ti khawh tawk rian te hmunkhat ah lungrual tein rian ṭha kha an kut an samh i ni 52 ah kulhnak vialte an tuah khawh timi hi Baibal tuanbia kan hmuh khawh. Cucaah cun dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, Filipi dal hnih caang hnih ah kan hmuh khawhmi cu lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um law kaa lawmhnak kha tlinter u tiah a kan ti bantukin kan mui ai dang, kan ruahnak ai dang sihmanhsehlaw Khrih ah pumkhat kan sinak hmunkha te i funtom in Pathian nih rian tu dirhmun ah ṭuanvo a kan pekmi kan dihlak kutsih siang ruang te hin kar hlang ko hna usih. Tuzing caan ah CACC nih tlang ai termi rianhmi siloin riantu tiah tampi khi chim ding um ko. Sihmanhsehlaw sau tuk chim cu tu lio ca man nih a ngaih kan huam lo ca khan tuzing caan ah riantu dirhmun kan dirnak ding ah hin i pumpeknak siseh, dinfelnak siseh, lungrualnak uniform te hruk in kanmah le kan rian kan lo hma te hin Bawipa bochan bu te hin kar hlang ko hna usih law timi hi tuzing caan ah thazaang la ti usih ti ka duhmi si. Kan chimmi Pathian nih kan ca hrangah thar tein thluachuahnak kan pek piak hram seh.